Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua beberapa tips yang kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda pada perkongsian saya berikut ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, kita akan berbincang secara santai-santai saja ya, oke? Nak isap rokok lah, oke? Tapi jangan kuat sangat, nanti batuk, oke? Jaga kesihatan, oke? Lepas tu kalau ada teman yang ngopi tu ngopi lah, oke? Boleh? Boleh sedangkan sambil ngopi kita bicara, oke kan? Kita santai-santai saja, tak perlu stres ya. Oke, baiklah teman. Untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan dengan teman-teman berkaitan dengan pruning. Sudah pasti teman-teman tahu ya apa yang dikatakan pruning ya? Oh, baiklah teman-teman. Oke, untuk pruning itu mana semua jenis pokok yang kita akan jadikan sebagai bonsai ya. Ini adalah mungkin masih lagi dalam bahan bonsai ataupun kita boleh kita jadikan sebagai sudah menjadi sebuah bonsai ya. Pruning merupakan satu perkara yang perlu kita lakukan untuk memastikan kesuburan dan kemenjadian pada pokok bonsai kita. Oke. Persoalannya di sini teman-teman, bilakah ataupun bagaimanakah ataupun tempoh bagaimanakah yang paling sesuai ataupun ideal ya, yang paling cocok sekali apabila kita ingin melakukan pruning kepada pokok bonsai kita. Okey, di sini saya akan kongsikan kepada teman-teman ya tips yang paling sesuai apabila kita ingin melakukan pruning kepada pokok bonsai kita. Okey, baiklah teman-teman ya. Di sini kita fokus kepada pokok anting putri ya. Ini adalah mengikut pengalaman juga ya teman. Mungkin teman-teman mempunyai pengalaman yang berbeza-beza, tidak masalah, kita bergabung ya, kita campurkan sama, kita combine-kan. Nanti kita akan mendapat sebuah keputusan yang sangat baik untuk menjadikan kita semua sebagai ahli pembonsai yang sukses. Elok kan? Sure, best tu. Okey, teman-teman. Ini adalah untuk teman-teman pemula ya, juga sama seperti saya teman. Okey, apabila kita ingin melakukan pruning kepada bahan bonsai kita, okey, pruning ada dua peringkat ataupun dua kategori teman, yaitu pruning biasa dan juga pruning semuanya. Okey, untuk pruning biasa macam ni teman. Untuk pruning biasanya kita hanya mempruning ataupun kita mencantas pokok-pokok, bukan pokok, daun bahan bonsai kita ataupun daun bonsai kita secara lebih kurang kita pruning dalam 50% macam tu. Kita tidak pruning keseluruhan daunnya. Itu adalah pruning biasa-biasa saja. Untuk pruning yang kedua, pruning semua, kita pruning keseluruhan daun pada pokok bonsai kita, yaitu bermaknanya kita tidak meninggal pun walaupun sekeping daun. Itu adalah dua kategori ya pruning yang kita boleh lakukan ataupun kita perlu lakukan kepada pokok bonsai kita. Yang itu pertama tadi pruning biasa dan yang kedua tadi pruning semua keseluruhan. Okey. Untuk pruning keseluruhan teman-teman, okey, bagaimanakah, kenapakah, bilakah? Ini tu ya. Okey. Mengapa? Ingat persoalan tu, mengapa? Bukan mengapa ya, atau kenapa? Boleh persoalan tu. Okey, bila dan bagaimana? Okey, tiga persoalan. Okey, mengapa? Okey, pertama, mengapa kita perlu melakukan pruning secara biasa? Okey, itu yang pertama dulu. Okey. Okey, kita perlu melakukan pruning secara biasa adalah bertujuan untuk membantu proses kesuburan daun pokok bonsai kita. Itu yang pertama. Okey. Dan yang kedua, bila, itu yang penting. Bilakah masa yang sesuai untuk kita melakukan pruning yang biasa-biasa tu? Okey, untuk kita melakukan pruning yang biasa-biasa itu ya teman-teman ya, kita boleh lakukan pruning yang biasa-biasa itu selama 2 bulan sekali. 2 bulan sekali, ingat bukan sekali 2 bulan 2 bulan sekali. Ini bermakna dalam 1 tahun kita boleh melakukan pruning biasa-biasa itu 6 kali. Kan setahun itu 12 bulan kan? Bagi 2 jadi 6 kali. Okey, itu untuk pruning biasa-biasa saja. Okey, lepas tu yang kedua, pruning semua. Okey. Okey, masa yang pertama ya, okey, bila dah tadi kan dah bila kan, dan mengapa? Bagaimana lagi yang ketiga? Bagaimanakah kita melakukan pruning tersebut? Pruning yang biasa-biasa tu. Okey, untuk pruning yang biasa-biasa itu tadi yang teman, kita melakukannya dengan kita mempruning 50% lebih kurang situ daripada daun pokok kita. Ataupun kita pruning 70% itu, kita tidak pruning keseluruhan daun ya. Ini adalah dalam
tempoh pruning biasa ataupun semasa kita melakukan pruning biasa untuk bahan bonsai kita. Ingat, itu yang pertama. Yang pertama tadi pruning biasa. Okey. Dan yang kedua, mana okey? Untuk pruning yang kedua, mengapa tadi? Mengapa? Soalan mengapa tadi, ingat yang pertama kan persoalan itu tidak mudah. Mengapa? Okey. Kenapa kita perlu melakukan pruning semua untuk daun bahan bonsai kita ataupun daun pokok bonsai kita ialah untuk kita membantu pokok bonsai kita mempercepatkan pertumbuhan pucuk-pucuk ataupun tunas-tunas baru ataupun daun baru. Ini sangat membantu ya untuk mengekalkan kesuburan dan keindahan pada pokok bonsai kita. Itu ada. Kenapa? Okey. Dan bila, soalan kedua adalah bila. Okey. Bila. Okey, masa yang paling sesuai untuk kita melakukan pruning semua untuk daun bahan bonsai kita ataupun pokok bonsai kita adalah dalam masa 4 bulan. 4 bulan sekali. Ini bermakna kalau 1 tahun kita boleh pruning semua pokok bonsai kita itu daun ya dalam 3 kali. Sebab 1 tahun ada 12 kan? Ada 12 bulan kan? Jadi 12 bulan kita bagi ber 4 sama dengan 3 kali. Jadi kita perlu melakukan pruning semua kepada daun pokok bonsai kita, selama 3 kali. Okey, 4 bulan sekali. Boleh? Dan bagaimana caranya? Okey, untuk pruning keseluruhan kita perlu lakukan ialah kita pruning keseluruhan daun pada pokok bonsai kita tanpa mendikas sedikit pun daunnya. Itu adalah dinamakan pruning semua. Jadi di sini sebagai kesimpulannya teman-teman ya, apabila kita ingin melakukan pruning kepada pokok bonsai kita, ini adalah pokok yang sudah jadi ya teman, untuk bonsai yang sudah jadi ya, sudah menjadi bonsai. Ini bukan bahan ya, ini sudah menjadi bonsai. Itu ingat tadi 2 tips pruningnya, 2 langkah. Okey, yang pertama tadi pruning biasa-biasa saja. Kita lakukan 2 bulan sekali. Dan yang kedua tadi, pruning keseluruhannya ataupun semua kita lakukan 4 bulan sekali. Begitu adalah mengikut pengalaman saya sendiri juga teman. Mungkin teman-teman ada pengalaman yang lain ya, boleh tulis di ruang komen ya. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian itu ya teman. Apa yang penting kita sama-sama berkongsi ya. Semoga manfaat ya. Dan kita juga akan mendapat manfaatnya nanti kan. Kita akan menjadi seorang pembonsai yang sukses kan. Okey, boleh, itu yang terbaik ya teman. Okey, setuju tak? Okey, jadi itulah teman-teman. Itu adalah perkara yang kita perlu lakukan, pruning ya. Satu pruning untuk melakukan salah satu perkara kita lakukan untuk menjadikan bonsai kita sebagai sebuah bonsai yang baik, okay? Yang bernilai tinggi dan mempunyai ciri-ciri bonsai yang dinamakan bonsai, iaitu pruning daun bonsai kita. Boleh tak teman-teman ikut macam ni? Boleh tak ikut sampai setakat ini? Faham tak? Tak ada yang salah kan? Mudah, simple kan? Yang penting kalau teman-teman tak faham, tak tahu, boleh saja tulis dalam komen ya. Tanya saja, insyaAllah saya akan jawab. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya teman untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah, bilakah, kenapa kita melakukan pruning untuk bonsai kita. Ini adalah untuk tips pruning bonsai yang sudah jadi ya, bukan bahan ya teman, ini adalah sudah jadi ya, bonsai yang sudah jadi. Itulah teman ya, tips pruning kita. Ada 2 perkara yang kita perlu itu. Okey, 2 langkah-langkah yang kita perlu lakukan apabila kita ingin melakukan pruning pokok bonsai kita. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda ya teman-teman, terutamanya anda seorang pemula ya, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, karena subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Betul tak? Okey, yang perkara yang baik kita cepat-cepat sama-sama buat ya. Kita bukan sahaja dapat manfaatnya, malah kita dapat pahala juga. Amal jariah katakan kan? Walaupun kita sudah matanya tak ada di dunia ini, jadi ilmu-ilmu kita ni sentiasa berjalan. Jadi pahala kita pun sentiasa masuk. InsyaAllah. Yang penting kita ikhlas hanya kerana Allah Ta'ala. Boleh? Boleh? Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setengah ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah kita perlu melakukan pruning kepada bonsai kita. Mudah-mudahan faham ya teman. Baiklah teman. Seperti biasa ya teman. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia dan akhirat. Jom, mari kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita menjadi umat yang dicinta oleh kekasih kita,
kekasih Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita sudah menjadi umat yang dicintai, alangkah indahnya teman, kita akan bersama berada dalam surga. Amin amin ya rabbil alamin. Baiklah teman-teman, semoga bermanfaat ya. Cukup sampai sekian dulu. Salam satubi, salam bonsai, bye bye.